This is Gamay Town Fiesta 2024, Northern Samar, Waray TV. Subscribe. Thank you so much to our former municipal mayor, Dr. Timoteo Tito Boquin Jr., likewise to Mrs. Mary Jane Villarosa.